Parfois, là du fracas de la cité qui m'écrase et m'engloutit, je viens en pèlerinage à Clinchamp incognito. Je me dissimule alors dans un recoin perdu de cette campagne tant désirée, à l'écart du village. Là, bien caché par quelques buissons opportuns, confortablement installé dans un petit creux de terre, j'observe de loin la vie paisible du clocher, à l'écoute de la nature, entourée d'immensité, bercée par le vent. Niché à l'abri des regards, mon humble poste d'observation devient aussi mon refuge intime et je me sens comme un oiseau dans ses hauteurs. Évadé de la ville, exilé de ce siècle, je me repose en ce lieu, soulagé des pesanteurs citadines et commence à respirer l'air de la liberté retrouvée. Couché au ras des herbes avec la champêtre agglomération dans mon champ de vision, je me laisse emporter par mes rêves. Alors le spectacle bucolique de ces toits environnés de silence et de verdure, image idéale atténuée par une légère brume, alliée à la légèreté d'un ciel que je sens infini au-dessus de moi, suffit à me plonger dans une véritable extase. Par sa beauté simple et essentielle, ce théâtre virgilien me comble de sérénité, fait entrer plein d'azur dans mon âme, et je m'envole vers les sphères supérieures de la contemplation statique. Campé dans ma cachette de broussailles, fondue avec le paysage, rendu invisible, je laisse les heures couler et ne vois plus le temps passer. Loin de m'ennuyer dans cet isolement ultime, au contraire, j'apprécie chaque instant devenu précieux. La brise qui me caresse, le moindre événement à portée de ma conscience en total éveil. Je suis à la porte d'un bonheur confus, étendu au bord d'une sorte d'éternité. J'ai le sentiment d'être au seuil d'une félicité céleste qui prendrait sa source au fond de mon minuscule espace. L'impression que l'ombre où je suis blotti est un promontoire vers un océan de lumière. Je me joins à l'univers, aussi humble que soit ce tableau qui se déploie devant moi, car, je le sais, des ailes sacrées me portent. Bref, ce trou à rats depuis lequel, à l'insu de tous, je sonde ce monde reclus et oublié et dérisoire. Mais mon voyage est grandiose. Alors c'était mon 98e texte sur Clinchamp que je n'avais pas encore lu.